Tervist, head inimesed, kes te olete siia kokku tulnud. Ega ma ei tea, kas see minu kõne teile meeldib ja kas ma ka seda projekti algatajate lootuse täidan. Aga ma pikalt ei räägi. Ma ei räägi nii nagu 100 aasta tagused riigimehed, kelle kõned kestsid teinekord riigikogus mitu tundi ja kellele minu kavandatav kõne pikkus, ehk siis kusagil 25-30 minutit on pigem nagu selline repliik. Aga no, Eestis revolutsioonide ajal juhtus ja üldse sellistel kirglike poliitiliste vastasseisude ajal juhtus ka seda, et kui kõne sisu ikkagi ei meeldinud auditooriumile, siis ikka karjuti esineja maha või siis ka üks Eesti komme oli selline, et taheti kõneleja kotti. Ja aga siis ütleme, et vene kommunistidel oli natukene veel radikaalsemad kombed, et siis kui nendele kõneleja ei meeldinud, siis ikka visati kõnepoodiumilt alla ja kus teda siis seal all ootas ka kindlasti mitte väga sõbralik seltskond. Nii, selle suurepärase projekti algatajat on siis 33 kõne eesmärgiks seadnud ühise mõtteruumi avardamise ja võimalike tulevikussenaariumide visandamise. Aga noh, tulevikus suudavad meile ikkagi teateid tuua ainult võibolla pendlimehed ja võibolla ka natukene marksistid, kellele samamoodi siis ühiskonna liikumise suund on selge. Mina paraku esimeste ja teiste hulka ei kuulu ja küll aga olen siis ajaloolane. Ja aga samal ajal just ajaloomaagia annab siis kujutlusvõimele tiivad. Katsuge ette kujutada täpselt 100 aasta tagust aega, ehk siis 8. maid 1921. See oli siis püha päev, too päev ja tollal ilmunud ajalehed täna 100 aastat tagasi kajastasid siis pisut kergemaid teemasid. Ja toona need kergemad teemad ei tähendanud siis seksi, nagu täna, et toonane ühiskond ei olnud üleseksualiseeritud, vaid ikkagi ajaloo teemasid just nimelt tähendaski need kergemad teemad. Pühapäeval üldiselt lehed ei ilmunud 100 aastat tagasi, aga erandiks oli siis päevaleht ja seal kirjutati toona siis pikalt sellest, et kuidas muissel ajal Tallinnas kohut peeti ja ka sellest, et Tallinna esimesest piiramisest aastal 1221, mil sellest möödus siis toona 700 aastat ja täna siis möödub 800 aastat. Ja see oli siis see, kui saarlased, revalased, harjulased ja virulased ja küllab ka mõni Paide mees tegid selle 800 aasta tagusel kevadel katse alistada siis Tallinna, kuhu olid Taani vägi peitu läinud. Aga peateemaks, mida need päevaleht ja ka teised lehed nendel kuupäevadel kajastasid, oli siis tegelikult vabadussõja invaliidide toetamine ja neile annetamine. Sest 8. mai oli tuntud rahvusvahelise punase risti päevana. Ja päevalehes oli toodud üks selline nii-öelda persoonilugu ühest vabadussõjas vigastatud õppursõdurist, kes siis maalt Tallinna tööd otsima tuli, aga kellele igasugune töö ei sobinud ja ta oli ka ilma peavarjut selline pool näljas. Töö saamisel oli temal kui vabadussõja veteranil küll eesõigus, aga teda siiski ei, noh, see eesõigus ei aidanud, kuna talle kõik töökohad ei sobinud. Arst oli öelnud, et Kingseppa ja Sadulseppa töökojas ta oma haavata saamisest nõrkade kopsude tõttu võt seal vastu ei pea. Ja päevaleht paluski omalt poolt saata siis pakkumised, kas siis uksehoidja, käskjala või muu sarnase ameti peale. Edasi räägiti lehes veel siis ka Eesti riigivapi loomisest, mis oli samamoodi ajaloo kõrval noh, üks sellise enesekindla noore riigirahva identiteedi otsingutest ja arutleti selle üle, et kas Eesti riigivapil peaksid olema ikka Tallinna vapilõvid või hoopis Põhjamaa kotkad koos virmalistega.
Ja veel käsitleti siis selles päevalehes esile tõstetud Barcelona transiidikonverentsi ning ka võidukate liitlaste ultimaatumid Saksamaale. Nii siis selle lehe põhjal ja ka ajaloolasena siis palju muid allikaid uurinuna võin küll öelda, et me toona hoolisime üksteisest. Me olime rahvuslased, aga polnud see juures väga kolklikud midagi, nagu nüüd tagantjärgi kiputakse ütlema. Tegelikult ei olnud me üldsegi kolklikud. Me olime nüüd, oleme me küll nende sarnased, nende 100 aasta tagust eestlastega, aga tegelikult me oleme ikka mõnes mõttes kõvasti erinevad ka. Ja võt selle erinevuste fikseerimine aitabki meid näha siis seda liikumissuunda. Et kas see suund ikkagi on just see, mida me ütleme soovisime 100 aastat tagasi ja soovime praegu. Ja me praegu näeme seda, kuhu võime jõuda, kui me seda suunda jätkame, kui see endine suund fikseeritud on. Loomulikult mitte täpselt sellepärast, et me ei tea, noh, kuidas see muu maailm meie kõrvalt muutub. Aga küll aga võime siis fikseerida selle, et mida ja kas selles meie liikumissuunas on vaja muuta. Nii, kui nüüd natukene katsuda personifitseerida, siis mis te arvate, keda teil tänaval oleks täna kõige suurem tõenäosus sellise juhusliku möödakäijana või vastutulijana kohata? Ja vastus on, et selleks on nii Paides kui ka igal pool mujal on üks selline 32-aastane Eesti mees. Neid on Eestis siis 11 000. Ja vanusrühmadest ongi kõige suuremad 30-39-aastased. Neid on koguni siis 194 000 meil Eestis. Aga 100 aastat tagasi oleks teil kõige suurem tõenäosus olnud kohata hoopis 14-aastast Eesti poissi. Neid oli Eestis toona siis 11 500 ja vanusrühmadest oli kõige arvukam 10-19-aastased. Neid oli siis 219 000. Ja neist meestest, kui nad suureks said, et neist siis suurem osa mobiliseeriti sõja ajal Vene või Saksa väkke ja suur osa jäigi sõtta või hiljem siis ka karistuslaagrisse. Nüüd see 100 aastat tagasi sündinud või 100 aasta tagune suur põlvkond oli sündinud enne esimest maailmasõda ja meie praegune suur põlvkond, see 30-39-aastaste põlvkond, on sündinud siis laulva revolutsiooni ajal või pisut enne seda. Nii, aga nüüd siis katsun rääkida nendest põhilistest erinevustest, mis siis toonase ja praeguse aja vahel on ja mis ehk siis viitavad ka meie edasisele muutumissuunale. No kõigepealt räägin siis positiivsetest erinevustest ja kõigepealt on see majandus. Ja pole vähimatki kahtlust, et meie majanduslik heaolu on siin siis tänapäeval kõrgem kui kunagi varem. Aga seda ainult sel juhul, kui ise endaga võrrelda. Vaat siis oleme me läbi kõigi aegade esimesel kohal. Aga kui ennast võrrelda nii ise enda kui teistega, vaat siis ei ole meie kohte kaugeltki selge, et kas me oleme ikkagi kõigi aegade paremas kohas või mitte. Ja noh, tuleb kõigepealt möönda, et väga kindlaid andmeid ei ole, küll aga näib, et 1930. aastate lõpus siiski sisemajanduse kogu toodangut arvestades oli meil Soomega väiksem vahe, kui ta on praegu. Et praegu on suurem vahe Soomega. Nende majanduslik õitseng on proportsioonis noh, kõrgemal kohal kui Eesti oma. Nii, aga samas oli toona siis SKT isiku kohta Kreekaga võrdne, aga praegu ületame me Kreekat siis kusagil 20%. Ja ise asi on see, et kas see sisemajanduse toodang isiku kohta praegu nüüd ikkagi meie hea või elatustaset piisavalt selgelt näitab. Ja toona ta näitas küll. Aga probleemiks on see, et meie majandus praegu on või meie
ettevõtlus on suurelt osalt siis välisomandus, omanduses ja vaadake, et see toodetud lisaväärtus, vaat see võidakse siis välisettevõtete poolt riigist välja viia. Ja nüüd, kui hoopis võrrelda keskmist tarbimist, siis viimastel andmetel, mis meil olemas on siis Eesti erinevus tarbimise pealt, on siis Soomest peaaegu neljakordne. Ja loomulikult mitte Eestile kasuks ja Kreekaga on ta siis kahekordne. Ja mina ei tea, miks see vahe nii suur on. Noh, kindlasti ei põhjenda seda ainult Soome kõrgemad hinnad, ega ilmselt ka mitte ainu ükse selle kasumi välja viimine Eestist. Üks põhjus on ka jälle meie madal tööviljakus, mis siis moodustab alla kolmveerandi Soomest, aga Kreekast on ikkagi isegi pisut kõrgem. Ja ometi, noh, vähemalt mina ei usu, et keskmine eestlane töötaks vähem kui keskmine soomlane. Seega on põhimõtteliselt midagi on meil viltu. Ja mina pakun välja, et selleks on asjaolu, et me teeme nendes välisomandusega ettevõtetes madala taseme töid, ehk siis väiksema lisandväärtusega töid. Küll aga teisalt on siis Eesti valitsussektori võlakoormus Euroopa Liidu kõige madalam. Eelmisel aastal oli see siis 19% SKP-st. Ja seda on üle kolme korra vähem kui siis euroalas keskmiselt ja üle kolme korra vähem ka kui Soomes või Saksamaal. Ja peaaegu 10 korda vähem kui Kreekas. Ja nüüd ma loodan, et ma tõesti väga poliitilisena ei näi, et ma tahaksin ikkagi teie ees olla peamiselt ajaloolasena. Aga mul on tõesti arusaamatu, et miks meie neis oludes, kus võlad makstakse sisuliselt raha juurde trükkimise arvel, võtta, et miks meie just ei taha laenu võtta, nii nagu rikkad riigid teevad. Ja et selle asemel hoiame kokku võt näiteks selle sama laste huvihariduse arvel. Sest tõesti ei ole kahtlust, et juhul kui majandusseadused üldse kehtivad, et siis ei saa süsteemi uut raha paisata ilma, et see odavamaks muutuks. Ja võt, siis sel juhul jäävad kaotajaks eurostabiilsusesse vastutustundlikult suhtuvad riigid eesotsas Eestiga. Ja võiksin jälle prognoosida, et just euroala võib ka selles meid ähvardavas kriisis olla kõige suuremas ohus, sest noh, eri riikide vahel on kokkuleppeid saavutada väga raske, kui need riigid on siis erineva majandusseisu ja ka ühiskonna erineva hoiakuga. Et meie näiteks oleme noh, põhimõtteliselt sellise laenuvõtmise vastu oleme olnud ajalooliselt kuidagi nii, aga kreeklased ei ole seda olnud ja nad on elanud ka oma iseseisva Kreeka ajal üle noh, mitu hüperinflatsiooni faasi ja see ei ole noh, nendele mingit häda teinud. Nii, igatahes meil praegustes oludes tasuks kokkuhoidlikud olla küll, aga ainult siis, kui meil oleks käibel oma Eesti kroon. Vaat siis vastutaksime ainult ise enda eest, ja kokku hoidmine tähendaks siis tulevikku investeerimist. Nüüd tähendab kokku hoidmine tulevikku investeerimise ära hoidmist. Ja mis selle tuleviku senaarium on, vaat seda ma tõesti ei tea. Ja ma ütlen, et majanduse tuleviku senaariumi ei tea mitte keegi. Et me oleme siin üles ehitanud, noh, mitte meie eestlased, vaid terve lääne maailm on üles ehitanud sellise globaalse majandussüsteemi, mida me juhtida ei suuda. Ja kui keegi ei suuda seda juhtida, siis ei suuda mitte keegi seda ka prognoosida, mis temaga edasi saab. Igatahes viimase 100 aasta või siis eriti reljeefselt viimase 30 aasta noh, sellise muutuse suunas võib siis täheldada kahte asjaolu. Esiteks on maailmas noh, toimunud tohutu ülirikkuse kasv ja teiseks on toimunud ebastabiilsuse kasv. Ja kui me nüüd Eesti kohta ütleme, et siis meil on küll jõudsalt kasvanud majanduslik heaolu, vähemalt keskmine, aga on kasvanud ka ülirikkus. Ja see ülirikkus on kasvanud nii palju, et 100 aasta tagusele eestlasele oleks see täiesti kujuteldamatu. Kujutlusvõimel on piirid. Suurt vahet tegelikult hea olus ei ole ju see, et kas inimesel on 1 miljon eurot või 1 miljard eurot. 100 aastat tagune eestlane ei oleks kindlasti sellise ebavõrdsusega leppinud. Noh, tõsi ka suuresti selle asjaolu tõttu, et siis Eesti noh, tervikuna oli ka vaesem, Eesti inimesed olid vaesemad.
Toonase, ei saa muidugi öelda, et toonases ühiskonnas rahulolematust ei oleks olnud. See oli olemas ja selle rahulolematuse peamiseks väljundiks oli kommunism. Ja selles 100 aasta taguses päevalehes oli ka artikkel pealkirjaga kommunistline sõnamulin, kus siis ironiseeriti parlamendis sõnavõtvate kommunistide üle, kes siis tegid nii, tsiteerin, tuletavad meelde hommikumaa nutu naisi, kes raha ees surnu keha juures uluvad. Ja see, ma mõtlen nüüd ideeliselt kommunistiks olekut, oli selles 100 aasta taguses Eestis populaarsem kui kunagi varem või hiljem. Kunagi varem või hiljem ei ole kommunism Eestis, üseseisvas Eestis olnud nii populaarne, kui ta oli 1920. aastate alguses. Võtame nii, et 8. mail 1921 100 aastat tagasi. Siis vast pooldas kommuniste kusagil 10-20% Eesti kodanikest. Toona see põhiline poliitiline vastasseis oli nii siis kommunistide ja mittekommunistide vahel ja esimesed olid ka siis iseseisvuse vastased. Praegu, noh, minu hinnangul on see põhiline poliitiline vastasseis globalistide ja rahvuslaste vahel. Ja globalistid ei saa öelda, et nad oleksid Eesti iseseisvuse vastased, aga rahvuslased näevad iseseisvust teistmoodi kui globalistid. Või ütleme nii, et globalistid näevad Eesti iseseisvust teistmoodi, kui seda on alati nähtud varem. Nii, aga mis nüüd puutub parlamendi sõnamulinasse? Nii nagu kirjutati toona kommunistide kohta, siis igatahes ma ei taha öelda küll, et toona oleks rumalust parlamendis rohkem olnud kui tänapäeval. Ja toona polnud selliseid kogemusi ja polnud ka kogemusi eriti kusagilt laenata, et tuli ise õppida ja seda tuli teha hästi ruttu, sest oli vaja otsustada ja need otsused olid väga kaalukad. Praeguse parlamendi või ka poliitika tegemise tase on aga madal ja see tõttu, et meil on üha vähem otsustada. Poliitikat teevad meil ametnikud, kohtunikud ja Euroopa Liit ja minusuguse parlamendi poliitikule on jäänud selline statisti roll. Ja seega ei ole küll ilmtingimata vajagi, et nüüd poliitikud nii väga targad oleksid. Ma küll seda ei taha öelda, et ma siin tahaksin olla ilmtingimata enesekriitiline. Aga asi on niimoodi, et parlamentaalses süsteemis peaks olema nii, et kodanike poolt valitud seadusandja teeb siis seadusi, mille alusel ühiskond liigub ja täitev võim siis ja ametnike ja valitsuse näol viib selle seadusandja ehk kodanike tahte ellu. Ja samal ajal siis president tasakaalustas süsteemi. Aga niimoodi enam kindlasti pole. Täitev võim saab meil korraldusi Brüsselist ja tegutseb suhteliselt iseseisvalt. Isegi riigi pikaajaliste arengukavade koostamisel on parlamendi roll olnud sama tähtis kui täiesti suvalisel huvirühmal. Ja presidendi kohta mina ei taha üldse hinnangut anda, igatahes ei tasakaalustada küll mitte kedagi ega mitte midagi. Ja ning veel üks suur vahe on veel 20. aastate Eestiga. Ma julgeksin öelda, et toona tahtsid poliitikud rahvast ja valijaid mingil moel targemaks teha. Tänapäeval tahavad aga poliitikud tihti peale võt kodanike teadmatust ära kasutada. Nii, kui see trend jätkub meil, siis demokraatia kaob. Ja selles ehedas tähendus, ma mõtlen demokraatiat, see tähendab kui rahva valikut. Ja ma ei saa jälle siin koha veel jätta ütlemata, et selle saaksime piiri panna siis, kui teeme ikkagi põhiseaduses selle täienduse, et mille kohaselt oleks kodanikel endil, ehk siis meil endil, võimalus algatada siduvaid rahvahääletusi ja niimoodi seadusi kehtestada. Niimoodi saaksime hoida parlamenti ja ametnikkonda selles liinis, selles suunas, mida me tegelikult soovime. Nii oli 100 aastat tagasi. Kui me nüüd seda enam teha ei tohi, tähendab see just kui seda, et me oleksime rumalamaks läinud. Tegelikult vähemalt formaalsete näitajate on, järgi on vastupidi. Me ei ole rumalamaks läinud ja formaalsete näitajate järgi. Aga, ja samuti on selge, et haridust ja tarkust oleme me siin Eestis alati hinnanud. Meil ei ole oma aristokraatiat ja meie aristokraatia asemel on siis meie haritlased.
Juba 19. sajandi lõpul oli meie siis 10-60 aastaste lugemisoskus Eestis 94-98%. See tähendas, et me oma majanduslikust mahajäämust olenemata olime me siis selle näitajaga Euroopa tipus, täielikus tipus. Ja võrdluseks Prantsusmaal oli toona lugemisoskuse näitaja 83%, Itaalias 52% ja Venemaal 28%. Ja ega me täna ka ületame vähemalt PISA testide edukuselt ka neid maid üsna mäekõrguselt, mida ma nimetasin. Ja kui arvestada Eestist ainult eestlasi, siis me oleksime nende PISA testide alusel ilmselt maailma parimad. Aga toona oli meil siis üks ainus ülikool, kus õppis 3400 tudengit ja üliõpilase oli toona 1000 elaniku kohta 3. Praegu on üliõpilaste arv aga 45 000 ning 1000 elaniku kohta on üliõpilase 33. Nii, seda on nüüd kõik kena neid arve kokku lugeda, aga kui sisusse süveneda ja kui me küsime, et kui palju me oleme tegelikult oma vaimsete võimete poolest edenenud, vaat siis ma jälle vastust ei tea. Et selles, et ülikooli sisseastujate tase on viimasel 20 aastal väga järsult langenud, ma ei kahtle absoluutselt. Ja ma arvan, et ei leia mitte ühtegi sellise pikemaajalise staasiga ülikooli õppejõudu, kes ütleks, et see nii ei ole. Värske Oslo ülikooli uuring, mis põhineb siis 730 000 IQ testile, see näitab seda, et selle kohaselt on IQ pärast teist maailmasõda esialgu tõusnud, aga alates 70. aastate sündinud põlvkonnast on ta siis hakanud langema, on tagasi pöördunud. Ja pakutakse paljusid põhjusid, miks see nii on, ja üks see peapõhjus näib olevat muutus elustiilis just selles, et kuidas lapsi haritakse ja kasvatatakse. Ehk teisi sõnu, et me oleme nõudmisi vähendanud. Ja tõsi, et see uuring on tehtud siis Norra noorte inimestega, aga küllap me oleme kõik ühises euroopalikus õpperuumis ja kui see paika peab, siis ta kehtib ka meie kohta. Kuigi tõenäoliselt võiks arvata, et meil on see pöördepunkt hilisem või see languse algus on hilisem. Ja igatahes, kui see nii on, et siis see on suhteliselt groteskne, et varsti saavad on nii, et meie formaalne haridustase ühiskonnas muudkui aga tõuseb ja varsti on kõik meie inimesed kõrgharidusega, aga samal ajal nende samade inimeste tegelikult vaimsed võimed langevad, kui see nii on. Kui see nii peaks tõesti olema, siis see on ülimal määral ebameeldiv trend, mida me peaksime muutma. Igatahes on meie haridus ja vaimsed võimed praegu Läänemaade kontekstis praegu. Toonitan, et praegu veel väga head ja pole patt loota, et meie hea haridus realiseeruks ka meie majanduslikuks heaoluks. Nii. Nii siis 100 aastat tagasi me olime siis keskmiselt märksa nooremad kui täna ja meid oli ka rohkem. Eestlasi oli 1922. aasta rahvaloenduse järgi Eestis 967 000 erinevalt tänasest, kus eestlasi on 910 000. Ehk siis meid on 94% 100 aasta tagust ajast. Ja selliseid oma riigiga rahvaid, kelle arvukus on täna 100 aastat arvukus on väiksem kui 100 aastat tagasi, on siis Euroopas ja tõenäoliselt ka maailmas ainult kaks rahvast on sellised, et need on eestlased ja lätlased. Ja meil Eestis siis, ma lätlaste kohta seda viimast ei tea, aga meil Eestis väheneb nii eestlaste arv kui ka eestlaste osakaal Eestis. On vähenenud statistikaameti andmete järgi siis aastast 2015. Nüüd need kaks viimast muutust on küll sellised, mille üle see sajandi tagune eestlane oleks väga šokeeritud. Ja veel rohkem oleks ta siis tõenäoliselt imestunud siis, et kui ta näeks, et me tegelikult ei aruta nende põhjuste üle ega otsi lahendusi. Et meil tegelikult peamisteks arutlusteemadeks ei ole madal sündimus, mille tõttu meie arvukus väheneb, ega ka suur immigratsioon,
mille tõttu põlisrahvastiku osakaal Eestis väheneb, vaid hoopis erinevad seksuaalvähemustesse puutuvad teemad. Aga nüüd ma veel siis tahaksin lõpetuseks eristada neid põhilisi hoiakuid, mille poolest me veel 100 aastat tagasi teistmoodi olime. Ja ma julgeksin öelda, et neiks on siis rahvuslik iseteadvus, teiseks majandusliku ja sotsiaalse võrdsuse eesmärk, kolmandaks usk demokraatiasse, neljandaks tahe ise otsustada ja viiendaks tuleviku optimism. Need hooned olid kindlasti 100 aastat tagasi meil Eestis siin palju tugevamad kui praegu. Ja kas need jooned hakkavad siis edasi nõrgenema või hakkavad tugevnema, ma ei tea. Ja ega ei tea ka seda, et kelle moodi oleks siis 2121. aasta eestlane. Küll aga tean, et see sõltub meist. Aitäh!